Medida di privashon di libertat. Kiko ta pasa ora un hende keda detené pa outoridat? Polis por bai ku un persona warda di polis pa un durashon di seis ora. Esaki yama staande houden i ta pa kontrolá dokumentashon, nòmber, fecha di nasementu, etc. Despues di e seis ora, un fiskal ousiliar, un funshonario haltu di polis, por tuma e desishon pa detené e persona ei pa dos bia bintikuater ora. Esaki den kuadro di un investigashon. Promé ku e dos bia bintikuater ora vense, e sospechoso tin ku ser presentá pa Ministerio Públiko dilanti un wes-komisario ku ta husga e detenshon, miéntras ku un fiskal ta disidí si e persona tin ku keda será pa ocho dia mas pa e periodo di prolongashon di enkarselashon. Esaki den kuadro di e investigashon ku posiblemente ta nesesario. Promé ku e ocho dia vense, mester presentá e persona atrobe dilanti un wes-komisario, sei pa un periodo di kustodia pa ocho dia mas. Ku wes-komisario su aprobashon, ta kontinuá ocho dia atrobe pa e periodo di prolongashon di kustodia. Den kuadro di e investigashon, por ta nesesario pa sigui tene un sospechoso será pa sesenta dia pa e periodo di detenshon. Un wes-komisario ta ta disidí esaki i e periodo por keda alargá ku 30 dia pa e periodo di prolongashon di detenshon. Esei si ta nesesario pa alargá esaki atrobe ku 30 dia. Despues di e periodo aki, e kaso mester ta kla pa bai korte na unda wes ta disidí si un persona tin ku keda será pa mas largu konforme e demanda di un fiskal di Ministerio Públiko. Henter e proseso aki di seis ora, dos bia 24 ora, tres bia ocho dia, 60 dia i dos bia 30 dia, henter e periodo aki yama na hulandes vrijheidsbenemende dwangmiddelen, esta medida di privashon di libertat.